Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttun aziya fura duniyar musolman ummotoré de, hás gorí Ruáingga koumoré aziya cúkkurbaror mubarakbar zanair. Aziya onorár muúntun kessú perecanir histori ókkol loi házir óiyi. Onorá zano, añára uggúa koum, añárattún dec accíl, añárattún zaga zobin accíl, añárattún gór bari accíl, añárattún beggín tákanor baade yó añárár mukoddoror mazé refugee life yián leká asé de tolla buli Allah taala aziya añáráre Bangladecór zobinor mazé aníyoré refugee life ola añáráre Allaye banaiyé. Mogor honó uggúa maincé e refugee life yiánoré honíkka nosá. Mogor añárar bodkismotir duara óite fare Allaré tó emtán goródde óibo. Mogor añárattún Allaré emtánor mazé hámaká ki ówa foribó, kamiyab ówa foribó. Tó añárar refugee life, refugee life hoódde yián bic wala, zohóm wala ekkán life. Añárar bic wala, zohóm wala life yiánot foronor baade yó añárar muúntor mustakboloré añárattún ki raká foribó? Thík raká foribó. Añárar foundation thík raká foribó, añárar character thík raká foribó, añárar behavior thík raká foribó, añárar culture thík raká foribó, añárar education part ziín asé iínoré thík raká foribó. Añára fottí ekkán añárar generation ókkoloré torbiyot taalim ókkol diya foribó. Hondilla torbiyot taalim hén hoódde túkile añárar future generation ókkol ziín aibó, iín añára aijja long time foijjonto Bangladecót táki giyói, ehón ziín añárar future generation ókkol aiyér, yáni añárar nosol ókkol aiyér de ítara Arkanor hákikot hondilla de, Arkanor naz niyamot hondilla de yián tará nozane. Añára ziín Arkanor naz niyamot ókkol zani de murubbi ókkol así, báiyain ókkol así, añárattún añárar ziín future generation ókkol asé, iínoré zanai diya foribó Arkanor naz niyamotor hotá. Taráttu uggúa Arkanor monot uçé fán, yián añárar dec noó de, añárar decór mazé añárattú zagói foribó de, ei jiníc yián tarár mainor mazé aiyé de añárattú hotá yián hoó foribó. Ar hás gorí añárar Bangladece sára diyé de yiánot Bangladecór házaro cúkuriya, governmentor lak lak cúkuriya, pablikor lak lak cúkuriya. Toi acá gorír añára uggúa koum, añára musolman, musolman etebare musolman decór mazé añára ki loita accíl, sára loita accíl. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.